Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sranan nanga Guyana mus stinga moro tranga fu tranga makandra ekonomia, puru ala den drompu di de fu den tu kondre disi kan du bisnis nanga makandra. Freida di psa de, memre fu a orga di e kari densrefi Guyana Suriname Private Sector Business Council, fsiti presidenti Chandrika Persat Santokhi. A fsiti disi abi a marki fu tyari a wroko makandra fu den tu kondre disi kon na ondro ai fu presidenti Santokhi nanga a presidenti fu Guyana, fa Sranan nanga Guyana kan du bisnis nanga makandra moro steifi. 28 fu januari di psa de, presidenti Chandrika Persat Santokhi fsiti Nickerie nanga nen wantu aleisgron di sensi a yari di don now baka, ala tai rigeri dape srefsrefi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi poti yesi arki da aleisburu, luku fa den problema don ini a yari di e kon, sortu problema ben sa kan de ete. Difrenti aleisburu meki kondre sabi tak' den breiti nanga a okasi di presidenti Chandrika Persat Santokhi teki fu go waka ensrefi ini den aleisgron nanga a ai di a poti tapu a problema drape fu man lusu en so hesi leki a kan. 28 fu januari di psa de, presidenti Chandrika Persat Santokhi fsiti wan presi na ini Nickerie pe den poti wan kasi fu prani Saanan ini. Ministri Parmanand Sewdien fu Prani, Kweki nanga Fisitori taki a proyekti disi na wan pikin pisi fu wan moro bigi proyekti di mu kon ini a yari disi ete, pe den abi na marki fu poti ete 10 fu den kasi disi fu prani Saanan ini na ini a distrikti Nickerie. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.